may pauras labot Kapampangan. Makasyang din naman kaya nga acupuncture business niya inigagawang kaya katamong kadwandalan at lumpulong Tagalugan video. Magumpisan ko na Yung mumunang dili, prefix yun. Yung manong taga, anti mo yung tagadala. Itang taga ka rin, Tagalugan niya. Mas manayon niya kay Kapampangan, ing tala, taladala. Hindi tutuki, yung manong ahas. Ahas ka Tagalog na ubingan niya kay Kapampangan. Ubingan, ahas. Inintutuki, may itong yung klaseng ahas. Yung manong sawa, Tagalugan niya yung sawa. Mas manayon niya kay Kapampangan, ing bitin. Bitin lang itang mga ragula ubingan Kanando pa tayo bitin Pache ating binyag, ating birthday, makanyan, party, kareng baryo, utang patendo reng babi, dito sa serang babi, pagtao dala. Katayan ito, yung katayan Tagalugan niya. Mas manayon niya kay Kapampangan, yung katatan, o kaya pulkerwan, Maganda kaya anak mo, masunurin niya, yung masunurin Tagalugan niya. Mas manayon niya kay Kapampangan, yung mapaminto. Ini taga ng makarina na, patse tayo balo keng Kapampangan ng manong ngipin. Ngipin ka, Tagalog na. Balo yung keng Kapampangan, ipan. Masakit yung ngipan? Tanay balo keng Kapampangan ng ngipin? Ipan niya, wari. Dakala salamat ka rin tatangkilik keng kaya katawa mga guman yung tatangkilik Tagalugan niya. Mas manayon niya keng Kapampangan, ing susuporta, o kaya mamantade. Inintaw lindili, at tatandaan ako, sabihan tani kanita ini Yung manong sikat. Sikat siya kung Mike keng Kapampangan Yung sikat, Tagalugan niya. Mas manayon niya keng Kapampangan, ing kabalitan, o kaya kebalitan. Dito na mo, patse Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Kaya katamo nga anak, kaya katamo nga po, tala pa nagalugan, nun pangapampanganan tala. Nakala salamat, Luid, tamongan.